Dai, Franci. Vai, Pieve! Vai, Paolo, salto verso il canestro. Bravo, avanti. Vai, Mattia, prega avanti. Mattia, non cercare la palla. Bravi, partenza, partenza. Bravo, bravo. Non ci credo. La regola sulla rimessa, Topi. No, devi tagliare tu, Topi. In piazza. Dai, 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 va bene, dai. Forza. Sono andato a fare lungo 10 centimetri. 10 centimetri? Mettici questo blocco. Devi usarlo come contrappeso. No, stenderlo qua. Incartalo. Mattia! Salto alla palla! No, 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 no. A posto, così, posto, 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 posto. Grazie. Tempo. Tempo. 3 secondi. Bravo Franci, dai, bravo, bene. Chiuso, chiuso. Ela ga rason, se sta 10 secondi fermo in mano all'aria, parché no, no, ma la, tuti, tuti la vita na cagada. No, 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 no. Sì, però quello è proprio, cioè, diverso. Vale un erore, te pol stare, te pol stare. Sì, sì, hai capito? Sì, ne faccio 7, 9. Bravo. Ancora, ancora, dai, giù le gambe. Bravi, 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 bravi! Sì, no so gnanca dove guardarli. Cosa c'è? No, no, mi sono concentrato. contrastando. Non marcare la rimessa, non dirmi di sì. Davanti, davanti, Toby! Toby, dai el pasajo, che so sa. Dai, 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 Luca, Luca, forte! Muovi quei piedi! Bravo! Ancora, aiutalo! Luca! Dai, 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 tirala! Bravo, Ricky! Tiro! Va ben, bravo! Bravo! Mano esterna! Che pasajo, Riccardo! Cambio, torna dentro, dai, corri, corri, vieni. Damiano, corri. Corri, corri, corri. È nostra la palla, è nostra la palla. Taglia, rimpiazza, taglia, Ricky taglia e rimpiazza Luca. Dai, Luca, dai. Bravo. Fino in fondo, fino in fondo. Bravo! Bravo Matteo! Bravo così, bravo così! Bravo così, Matteo! Taglia lì! Francesco, vieni! Vieni, monta canestro, grazie. Bravo Giulio! Bravo Paolo! Scapa, scapa! Vito! Ok, va bene. Non mi toccare! Non mi toccare! Luca, ti ho detto dritto, torni ai coach! Cristo santo! Dai Leo, forza! Testa alta, cambio di velocità, via! Siamo! Istruzione per l'uso. Quando tu ricevi il pallone, Raffaele. Prima di partire con il passo, devi soprattutto incrociare con il piede opposto a quello da toccare. No, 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 no. Rimessa! Luca! Si arrangia allora! Dai, dai! Dai! Dimmi perché non fai la cosa adesso. Se ti fai male, no, ti fai male, stai dopo le tue casa. Avanti. Fai male, lo sai che dopo le prende la mano, vero? Pensa cosa che mi viene fuori. Chiamato all'ordine anche a distanza, pensa tu. Fa un'inquadratura anche sul pubblico, magari ogni tanto. proprio un morsetto. No? Su una delle tasche qua dovrebbe essere un morsetto. Ah, sì. Aspetta, c'è anche sotto. No, ok. Ma non sta, oggi non sta. Bravo Davide! 24. Tempo, tempo. Corri, Mattia, corri! Vai in mezzo! Vai, piede! Franci, coraggio, eh! Oh, dai! Sta un po' tranquillo. Dai, Franci, eh! Eco. Coraggio, Franci! Dai Franci, dai, dai Franci, dai! Dai, Damiano. Dai che... Ma l'ha spinto! Spinto! Dai! L'ha spinto! Oh! Dai Franci, dai! Mauro, Mauro. Bravo Davide, bravo! Va bene, va bene, va bene. Vai, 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 Gianni! 105 a 20. No, a 6. 125, 125 a 6. 125. Stile mattoncino della Liga. Dai, perché... Sì, è buono, è buono. Ma non so cosa che vuol dire. No, no ciapa gnente. sporco, no? A farlo la battuta. Bravo Johnny! Adeso devo far pipì fora al lago. Adeso devo far pipì fora al lago. Fa massimo bien. Che robe che penso non le fa. Questo per intendere. Dai, Franci, eh! Oh! Dai, Paolo, dai! E qua la tua è meglio che Anche la prossima volta. Neanche quando sono stato tranquillo. Mi ase casa appunto non Dai, Franci, fatti vedere. Bravo. Peccato, peccato, peccato. Bravo. Dai, dai, non mollare! Dai, dai! Bravo! Bravi! Eccola, eccola, eccola. Spina la birra, come lo spina la birra. Spina la birra, come lo spina la birra. Bravi. va per terra, la gira, però, eh. Vabbè, vabbè. Questo cos'è? Questo è tutto, eh. Dai, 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 dai! Via, via, via! Eh sì, eh. Dai, dai, dai! No, ero fermo! Dai, Marco, dai! Dai, tienilo, Dario, tienilo! Buta la pasta, Erika, buta la pasta. Sveglia! Moviti, Davide, moviti, Davide! Pasta no ne go, ma se ve fermate a comprarla, io buto su l'acua. Cosa? Pasta no ne go, ma se ve fermate a comprarla, io meto su l'acua. Andar a comprar un poco de pasta no xe un problema, eh. Ma sono altri pochi al supermercato. Fiscalissimo comunque, eh. Fiscalissimo. Vai, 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 vai. Fatevi vedere! Vai, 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 Davide. Dai, che manca poco. Avanti, veloce. 4, 3, Ma tanto, oh, ma lo so che caso faccio, no, problemi. Basta solo i palmanti.